Wangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa zila mbawa matangazo zahatru ikao haswa ngamridungao harumwa ze nyido za CDN, Comores Dunia News, uhudja ze habari za Ikoni na Moroni, bal pvolo harumwa ze habari za Moroni. Zila mbawa zontsi ikao sudjo sharikiana, ikao swenda hata wakati makatiri zivumbwa mbapvi. Hama nde Chaîne Libre des Comores, ACMC Mbeni, Mwongozi FM, Light FM, Le Matin de Comores, Nyumashiwa nde hatru, Samdu 77 News, hudja i Haiba FM ne Radio Jabal FM. Hama nde ili ikao ngamridungao usiku wa leo, ikao leo djumwa iwazao tarehi 16 mwezi wa août, mwaha 2024. Baanda mifumo ya uwaza, hau rambe mwezi au mezi, ye mvua yatsusiha harumwa ye kapitali ya Undroni. Yapvo rangu djana ye mvua ibarizi kiasi ya ukana heni utsona kapisho, heni utsona mwamvuli, ketsubidi ya reho pareni. Wadjau mndru natsi djitambishe yambe ngu pvambo koshi, hau mwanamshe djo pvamba talo. Madama ye mvua nge dubao ha wendji, ye hawa ibadiliha kiasi ya ukana le djuwa ikao lilireme rangu pvala hata pvanu, yapvo nge ye hawa ishandje kiasi ya ukana ndo tso mdjulizani ukana heni yandzo yasihe harumwa mdji wezi wa Undroni, na djitayarishe ha kapisho, hau mwamvuli, udjo kana mnene, ya pvambe nilo, hau nkabwa za gomo. Yatsitriye koshi, hau kodjo amba talo, madama ngamdjuwao ukana Moroni zo uhambwa, hau radji, ukana Moroni horisa mvua, Moroni homenya. Eka mndru havaya, hau eka mndru havamba. Inde mana ukana nyi mridungao harumwa zila mbawa ikao ngasi pvanu, hau mnikani eza shewa harumwa mdji wezi wa Moroni. Ngamwishiyao ye shushushu ne shwashwashwa. Zinu pia, si upvirilia, renge mna wakati, mrenge mna dakika, rimnikani yo muhimu, kapvatsi zadjiri ndziro, ko ya hafa, ko ya koza, ko zazidi. Mtsidja mshangaya, mana ngamdjuwa ukana haswa le daula hanyu la Comores Dunia News, hene sarandjia, pvotso kapvo ngapvo za nyumeni, ngapvo zadjiri, swa za heri, swa za shari. Shari mwambiyani, alhamdulillah, yo muhimu, kapvatsi zazidi, ko ndziro, ko ya koza, ko ya hafa, ko ya hapva. Juste tsoko tsaha rimnikeni baanda muda mwindji ye mvua yatsusiha hata mna doza harumwa omdji wezi wa Moroni, yapvo nge ngarionao rangu djana ye mvua eheli ikao ishabashi harumwa ye kapitali, bali hwenda Bambauni, ya Mbwani hata ya dju. Nde mana kana ritsuko tsaha rimhashirisheni ha undro, ya ukana nyi mlo harumwa ze midji, harumwa emidji ndze, harumwa emidji mbali na mbali. Mwandzo msihe harumwa mdji wezi wa Moroni, na mdjitayarishe ndro, ha udjipanga na mamvuli na makapisho, mndru yapvambe sandaleti za gomo, hau yapvambe mika, madama si umredjezani ukana, si umwambiani ukana Moroni yeke mvua ngenyao, yapvo nge ngamdjuwao eziko djiri harumwa ze ndziya ukana, zo kazipvirishiha. He madji ya kwelele harumwa ze dodani, harumwa ze trottoir, harumwa mapare. Yapvo nge ngaridjakana zindji za umnikani zo ze dakika ntsanu ridjo zirenga pvanu, rimnikeni zinu. Yapvo nge Wakomoro maislamu watukufu ikao nyi uridunga, ngarimbushuriyaoni djumwa ya kheri na baraka, madama leo djumwa. Mnyezi Mungu yarinike ze baraka zahe djumwa ya leo, yaritowe harumwa ze taabu, yaritowe harumwa ze mushikili, idjaaliye ze baraka zahe djumwa ya leo, heni mwana Mkomoro, djihundra wo hundani, udjihundra pvondze, hule na karibu, rehema na amani, na zimwendeleeni, zirendelee. Yapvo, ngaridjo mlahani pvanu ha ndjema ndrovu, rimwambiyeni ukana, na mtsihentsi ho ridunga, na mtsihentsi ho djiabonner, na ila confiance mwarinika rangu pvala hata pvanu, windjini hao zaidi ya wandru zihwi kume wa shay'un mwadji abonné. Ngapvo nge namtsidjihentsi ho dji abonné, namdji abonné hakuu, namzidi udji abonné, ili rido mnikani ezila iyao harumwa yentsi yahanyu. Wakomori maislam, inu neema, inu neema. Ngamdjuwao ze taabu za madji zarema harumwa yentsi, bali harumwa kapitali. Yapvo nge Mnyezi Mungu hasisi ye neema yahe, yapvo nge ala kulli hali Mlungu hisi ukana heni mwana mkomori ngodjo shinda yashinge, wahe zisima ngwadjo zisinga, wahe makuveti, wahe mabido, ngwadjo shinga washinde wahundre mba madji. Hayi taabu yarema. Taabu ya madji yarema harumwa mdji wa ezi. Harumwa yentsi uyo, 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 uyo. Sha sitso hamba izo ikao nde rizienshiwo pvolo harumwa ze kapitali zinu. Apvo nge ndo utso shukuri ya Mngu Jalla wa Iza, hosisa ye neema inu, ye madji yanu, ye mvua inu, inye hakuu, na izidi, na izidi, ili rishinde rihundre mba madji rinwe, madamu rimwambiani ukana, ye mwana mkomori ngukozo, ye mwana mkomori ngukozo. Ngukozo, baanda katsuhundra mwenje, idja katsuhundra madji tsena. Mana ngamdjuwao harumwa uhayati wa mwanadamu. Uhayati wa wanadamu, uhayati wa mwanadamu, mwenje na madji, mwenje na madji, tsi mwenje, tsi madji. Yapvo nge Mnyezi Mungu hasise neema yahe, ndo mshukuri ya Jalla wa Iza, ritawasali Mungu rihale mandza, rimwombe yarinike na zasaya, na zasaya, insha Allah. Mana ngaridjalewa mndru, karitsina twamaya ya mndru tsoka yontsi, itsotsi Jalla wa Iza. Apvo nge Mngu baraka ngawe nasi, Mngu baraka zidi uripvesheya ze neema zinu. Marahaba mendji hata mpaka ndayapvo. Ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya. Yeka ye mauti irihiza. Nyi mwaridunga harumwa ye CDN Comores Dunia News. Mwaridunga harumwa ye Chaîne Libre de Comores, JSM, CMB, na zila mbawa zontsi ikao susharikiana, ze djamaa ya pia. Salam. Shukran.